Kikipantaqnitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Always Ready tamax William Parra juparu uñt'ayi. Banda Rojar ukhamarak jiwa Altupata markar walik purtax ukham qillqat cuentapar Always Ready tamax apkati. Bolívar tamax jichhürux Lanús tamampi anataskani. Aka anatawix 8 alwaruw qalltani. Niyas pä kutiw anatapxani. Narir anatawin 70 k'athaw anatapxani. Sapa pachax 35 k'athar jaljataniwa. Payir anatawinx 60 k'athaw anatapxani. Sapa pach 30 k'athar jaljataraki. The Strongest tamax Paul Arano juparuw uñt'ayi. Aka anatirix Blooming tamat puri. 27 maraniwa. Taypiw jan anatiriwa. Blooming tamax Cristian Latorre jupamp wiltat contrat siqintawayi. Aka anatirix 35 maraniwa. Blooming taman capitán ukhamawa. Roberto Illanes jupax Universitario de Vinto taman machaq anatir irpiripawa. Jupan yanapirinakpax Gustavo Góez de Lira, Marco Paz, Vidal Illanes, ukat Leandro Vilariño jupanakapxiwa. Wilstermann tamax machaq anatir irpiriniwa. Andrés Marinangeli jupawa. Wilstermannax jach'a tamawa. Yant'aw atipañatakiw anatañpa, sasaw jupax arsuwayi. Gianluca Vialli jupaw jakañ tukt'ayawayxi, 58 maraninwa, jupax Sampdoria, Juventus, ukhamarak Chelsea tamanakan anatt'awayänxa. Alexander Čeferin jupax UEFA taman p'iqinchiripakiskaniwa, kunatix waruru ukar puriñatak chhijllayasiñatak pachax tukusiwayxi. Ukhamäsinx 4 maranakampiw jupax aka tam p'iqinchaskani. Masürux Europa tuqin anatawinakax utjawayarakiwa. Niyas La Liga yant'awin Elche tamax 1 gol ch'usaruwa Celta de Vigo tamamp atipjayasiwayi. Sapa gol Iago Aspas jupaw uchantawayi. Ukat Valencia tamax 1 gol ch'usaruwa Cádiz tamamp atipjayasiwayi. Sapa gol Rubén Alcaraz jupaw uchantawayi. FA Cup yant'awinx Manchester United tamax 3 gol 1-ruwa Everton tamar atipawayi. Manchester United tamatakix Antony jupamp, Marcus Rashford jupampix 1 gol sapa mayn uchantawayapxi. Ukat Conor Coady jupaw arkup pachpar 1 gol uchantawayaraki. Everton tamatakix Conor Coady juparakiw sapa gol uchantawayi. Copa de Francia yant'awin Châteauroux tamax 3 gol 1-ruwa PSG tamamp atipjayasiwayi. Châteauroux tamatakix Nathaniel Ntola jupaw sapa gol uchantawayi. PSG tamatakix Hugo Ekitike jupamp, Carlos Soler jupampix 1 gol sapa mayn uchantawayapxi. Ukat Juan Bernat jupax arkup pachparuw 1 gol uchantawayaraki. Jichhürux Europa tuqin anatawinakax utjarakiwa. Niyas suma uñtat tamanakan anatawinakap uñakipt'añäni. La Liga yant'awin 11 alwat 15 k'atharux Villarreal tamax Real Madrid tamampiw de la Cerámica anatañ uyun anataskani. Serie A yant'awin 1 jayp'urux Juventus tamax Udinese tamampiw Allianz anatañ uyun anataskani. 3 jayp'ut 45 k'atharux Monza tamax Inter de Milán tamampiw U-Power anatañ uyun anataskani. Inglaterra markan FA Cup yant'awinx 8 alwa chikatanirux Tottenham tamax Portsmouth tamampiw Tottenham Hotspur anatañ uyun anataskani. Ukat 4 jayp'urux Liverpool tamax Wolves tamampiw Anfield anatañ uyun anataskani. Copa de Francia yant'awin 10 alwa chikatanirux Olympique Marsella tamax Hyères tamampiw Francis Turquin anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.